Mulle meeldis, et Marilis ütlesid, et Mart ootab mind alati ära. Ja täna nüüd mingi ootusaeg täis saanud. Ja midagi uut on algamas. Ja samas midagi, mis on juba enne olnud jätkub. Nagu sama lugu, aga üks uus peatükk. Küsimus, mis ma reisile minnes küsin alati, on kellega. Sest mõnikord on isegi see olulisem, kui see, kuhu me teel oleme, sest õige seltskond teeb iga reisi nauditavaks. Hoidke seda teineteist selle peamise reisi kaaslasena. Üks küsimus alati ilma milleta ei saa on, et palju see maksab. Ja teate, veider on see, et te lähete teekonnale, kus te mõlemad maksate. Ja mitte vähe. Te maksate kõik, mis teil on. Täna on see hetk kõige pea meie ees, kus sa tegelikult loobud endast. Ja annad ise enda teisele, kes su kõrval seisab. See on päev, mis on kõige kallim päev teie elus. Kõige suurema hinnaga. Ja täna on päev, kus sa saad kõige rohkem samad moodi. Sa saad selle inimese, kes su kõrval seisab. Oma ilus ja nõrkustes kõiges. Te olete on paljust läinud läbi. Võib-olla asjadest, mida te ei ole osanud oodata, planeerida. Ka rasketest hetkedest. Ja seda ma tean, et kui te siit lähete, tuleb hetki, mis on väga valusad, ja tuleb hetki, mis on väga-väga ilusad. Aga see ongi osa sellest teekonnast. Ja ma arvan, see on abielu kõige sügavam ilu. Et sa valid kellegi, kes ei ole alati täiuslik. Ja kes muutub. Ja siis, et läheme sinna teadmatamise ees ootada. See nõuab usku. See nõuab lootust. Üle kõige see nõuabki armastust.